Uyaconsa la ngibeka khona kuyashisa. Uyaconsa la ngibeka khona kuyashisa. Uyaconsa la ngishiya khona kuyashisa. Uyaconsa la ngishiya khona kuyashisa. Ngimile lapha, ngimile lapha. Ngicishela kopopayi indaba yokubukana nopopayi madoda. Sanibonani ekhaya. Yebo, Yebo yebo nkosikazi. Yebo. Intsheke ngengadini uqhawe lo sengiyombona sengibuya. Kodwa nike nayo ithi ukuyibhekabheka kodwa ingadi le. Hawu nkosikazi phela sesadlala khona lapho siyinakekela nje ekuseni ntambama. Hawu nje into yethu. Njengoba eseshilo nje ubaba ngayo. Awu kodwa nginithembi nina. Unjalo phela ukwazi ukubonga. Kodwa hayi phela yenza uhambe uyoyibonela nawe siyozwa ngawe usubuya khona. Impela babungomane. Hayi impela ngifuna ukuyibonela mina ukuthi ngampela beninakekela ingadi yami ngoba bengingekho nje. Hayi cha abantu akhona hayi mina nondodakazi naye umfana uqhawe besenza nje sure ukuthi siyahamba siyobheka. Hayi ake ngiyibona. Usesiphatha kakhulu phela naye sekumele size ngaye sengathi umdlalo wethu ke manje sesiphathe ngayo asizukuza phela thina ngayo. Hayi bo phela mdala ngalokhu nimgxeka nani uyazi ukuthi isho la nento ehleze lisho kimi. Kodwa sime kumele siphe isikhathi phela sixoxe sesisolokhu silalela yena nje sikhuza kulokhu esikwenzayo asisaxoxe nje sikhululeke. Hayi bo Phumzile ngiyakhuza nje. Hayi kumele sixoxe nje kumele sixoxe. Angeke nje sixoxe. Hayi ngeke phela kumele sixoxe sikhululeke nathi indaba lokhu. Yena nje ufuna kulokhu ukukhuluma yena nje sikhuza kumele simuke hayi kwahleke nje nawe. Engadlali nje ngathi udlala ngathi nje kwangempela. Ngeke ngisasho lutho ngoba phela nemlomo emkhulu ngiyakuthanda vele nanokukhuluma. Vele ufunde yena kwanawe. Kona uyathanda nje ukukhuluma. Kodwa niyongikhumbula. Amahle bona lamanzi acwebile nje asike sike sibheke emakhaya masiqede. Mahle nje kusho khona ukuthi ney'nkomo vele bengakafiki ukuzogcoba lana. Eyi asisheshe sibuyele emakhaya singaze sithethiswe. Hawu kahle zime bakithi. Hawu asike sithi ukuxoxa nje kancane singalokhu siphutha sihambe semakhaya kuse-eli kabi nje manje. Singathi sisajabula ukuthi iqhikiza alikho nawe usuwele sibili iqhikiza kwahle. Uyiqhikiza lesibili phela lo ngithi ngibona ngithi uthini njengamanje. Hawu. Hawu. Hayi bo phela bafethu emakhaya sifana abazali bethu abaqinile ngokufana. Kodwa sesingathi sifika nje sesihamba siqedele indaba zayizolo sisi kwahle nje zime. Usofika kusakhanya ngathi sizohamba sekumnyama. Hayi ngincamela kwayena ufihliwe bakithi ngcono ukuba ukhona. Hawu phela bakuthiwa umbizile weza naye la ungambizi ngani? Hawu. Akahambe ye kuye kufihliwe. Thina asihlale la fihliwe thina la. Siqhubeke nezinto ade sikhuluma. Vele nizoxoxela bekumnandi. Bekumnandi ngempela futhi izolo. Woo ah. Asikhalele imbiza zasibeke lapha ebaleni bese siyahlala sizothwala mase sihamba. Ake sambeni. Emdletsheni. Yebo. Hawu. Hey, hey. Wonke yami. Akubambu loya, akubambu loya. Hawu. Hey, konje. Kwethu. Hlaleni la, hlaleni la. Hayi besahlala phansi madoda. Uzathi sizoqoshama lapha. Isikhathi sesidiwe yinja phela. Nakho. Sesidiwe yinja isikhathi madoda. Eh, wenza Ngifica kahle ngiphethe kahle lapha. Yo madoda. Ivumile ingobe phezulu kanje. Uyayibo. Ihlabhezo wey'nkabi zami. Ngabe ngayikhombisa ubaba ukuthi makuthiwa uyaphuma uyijongo. Ngoba emdletsheni. Ehhe uthi uyihlanza ngazo phela. Hayi. Kuze uma ufika nasentombini Ehhe uthi uqina qina phela Nesaba intombi. baba wakho mayishaya ihlambeze nje. njengoba kugcwele isibomvu manje. Uyabona nje? Ehhe wenkabi ngicabanga ukuthi manje hayi seyilungile inkabi zami. Seyilungile seyilungile. Cha. Ake qale mina inkabi zami ngoba phela niyoze nithi senifike emakhaya lapho indoda isiwile lapho ithi hayi Sibulawa wuwe mfethu. Semdletsheni ehhe. Ehhe senza nje nake lapha wenkabi zami. Senza nje bese sithi. Ya. Noma kanjani Kanjani? Shaye. Inkabi. Ye ngiwuzwe mdletshe induku zakho. Kunjalo. Ngike ngizizwe nami mdletshe. Awangiboni ngoba inkinga ngabe yami lapha. Hey ziyakhuluma. Yazi ngiyazizwa. Uyazizwa? Hayi ngiyazizwa. Hayi. Ngabe yami. Hayi Eh, ngiyazizwa. uthi ke hlale ngathi. Ngiyazizwa. Cha ngabe akusekho ukuhlala wenkabi zami. Ashone khona manje. Ngisapholisa amasela. Oh hey, wenza zakithi. Asindazi. Kuyomele sidlule lapha kwantombela ekhaya. Ehhe. Ngoba ngishiya isikhwili sami komele futhi sihlobe ngalamathawula bola kwamathuna izinkoshi. Khona amathathu lapha ekhaya komele sihlobe ngawo sishona khona amadoda. Asiphikelele khona. He ngoba nesikhwili sami ngishiya khona ekhaya. Hayi asiphikelele khona inkabi zami. Hayi nkabi yami. Sena. Hawa kunezinkinga wenkabi. Kuyashona ilanga msindane. Awu uzobula umdletshe. Faka isigqoko ekhaya. Hayi bo ungayenzi leyo nto ebaba. Ungayenzi leyo nto ngikhathale ekhaya ha. Ayikho leyo kusho bathi uzodlala phansi akho Ya lelo langa. Phela ngosisiseka amazolo. Watsho ngoba ngeke phela amadoda. Ngengaqoma. Mama. Yimpela. Ayihlukane izinto. Lezi ndawonye. Hayi.